No gree for am. No gree. Kwechiri. So una go dey do. Kwechiri. I no dey comot for here. Oga, calm down, calm down. Na so dem dey do for here. No gree. Okay. Yes. I no dey gree. Yes. Yes. Jesus Christ, my lovely God. Na that assassin o, that terrorist na wey dey kill kill people anyhow for street. Na him kill our neighbor na. And na this same thing make am kill our pastor. Hey! Una for tell me na. Bros, good afternoon, sir. Wetin you talk? I mean, Oga say make we dey gree for people, make we dey gree for somebody. E be like say you no know who you dey follow talk ba. I dey ask you wetin you talk, you dey tell me about gree ba. Wait, just wait, you go know who you dey talk. Run o. Oga, e never reach. Madam, I say wetin you talk. Jesus. Madam, enter this car, e get where I wan go. Ah, this one wey you say make I enter car with cutlass, na farm we wan go? Madam, enter this, I say enter this car, e get where I wan go. Ah, Oga, go enter na, no vex, but na Maitama we wan go, abi na Sokoto? Run o. Blood of Jesus. If you move, I go blow your head. Just give me that bag. Give me that bag. Give me. Just dey waka dey go, no look back. Before you sleep this night, make sure say you feed my gods. Àwọn olè olórí burúkú. Madam, you say make I feed your gods. My gods dey inside that bag wey you carry. No tell me say your gods dey inside. Blood of Jesus. Ah, madam, you for tell me say your gods dey inside bag. Báwo ṣe máa sọ fún yín náà? Báwo ni máa sọ fún yín? Madam, abeg, no vex. Just take your bag. Mi nígbà o. You have to appease the gods. You must appease my gods. Which one be say go? Which one be say? Abeg, madam. Wàláì tàláì, tí báàgì yẹn bá kọlẹ̀ báyìí, tiyín ti ta. Tiyín ti ta, tiyín ti bàjẹ́, your own don finish if you touch ground. Ah, ọmọ ọmọ tí mo jẹ́ ni, ló bẹ̀rẹ̀ mi o. Madam, no vex now. E never reach this extent now. Eh, madam, I take God beg you. Eh, madam, abeg. Ẹ jalè, ẹ ti lẹ́nu, ẹ ti fẹ́ máa bẹ́ mi. Ṣé kí n ṣe? How much you get there? Eh? Lacasera. Eh? Lacasera. Ah, the thing no do shine. Maybe na the new pattern. Hey, this lacasera come dey taste like this. I know. Maybe there's a new taste. E don tey wey I drink lacasera. Maybe na the new taste. We just pray. Sabi girl, wetin? Na because of lacasera you wan come dey insult me? Wetin be that one? Wetin be lacasera wey I no fit buy? The owner of lacasera na my friend. I go talk to am. No be the thing be that. Shut up! Na so una go dey stingy for this compound. Una go dey chop chop, dey chop chop. Una no go give person. I go drink am. See, I don drink am. No. Wetin you go do? Thank you so much for helping me to drinking my urine. Anyway, I wanted to go and throw it away, but thank you for putting it in your beautiful stomach for me. Eat the bottle, I don't understand. Why you no tell me say na urine? Na so una dey do for this compound? Hey, hey, I put am. The earlier we realize this, the earlier every one of you realize it, the better it will be for us. They say, "Sorry o, sorry o." May God not allow them. Excuse me, sister. Please. What? I need your help. Wetin be that? I've been here for 1 hour, and the people I've been looking for, I've not seen them, and I need to deliver this to them. Wetin be the thing wey you wan deliver to them? Actually, what I have here is 15 million naira. Blood of Jesus! 15 million naira? Yes. Inside this bag? Yes. Hey, my brother, say no more. I am here. Okay. I am the one you're supposed to deliver this money for. I've even been looking for you. Where have you been? My brother, bring the money. Are you sure you're the one? I am the one, brother. Okay. Just bring the money. The person I'm looking for is someone that deals with guns. Guns? Ah, say no more. For his hair. Okay. I deal with guns. This one is even the small one. I have higher grades of guns. Really? Chara, chara. I deal with guns. Let me take a look. This is really good. Chara, chara, come, come. Wow, wow, this is really nice. Very. Okay. Na original. You just Hey, bring the money. Don't worry, I will handle that. Hey. You're under arrest. I'm Inspector General of Police for your information. So you're one of the kidnappers that is requesting for 15 million naira for the senator's daughter you kidnapped. 15 million, what? Big trouble. Put your hands up. Uh-uh, na, okay, never. Put your hands up. I am not a kidnapper. down. Something wey bad for this. I no resemble kidnappers. Boys, you can come out. This evening you will die. I've gotten the suspect. You can come out. Oga, calm down now. Oga, kidnappers dey tie hair tie. God have mercy upon us.